Hinantin Qosqo llaqtaq sunqunpi tiyaq llaqta suyu masiykuna. Sapanka apunchiskunaq kallpanwan huñunakunchis. Llipin suyumanta. Allata michay, allata chayay, allata chay. Rimayninchis qallarinanpaq, rimayninchis uyarikunanpaq. Arphata q'aqcharispa, urquta q'asata wasapaspa, rimayninchis mast'arikuchun. Allata chay. Impunchaw kachun llipillaykichispaq llaqta masikuna hatun napaykuy Plan Lector El Holocausto de Todos los Tiempos, Patriarca Carlos Sánchez Sánchez, kamachiyninpi, ña chayaymushanña, willakuykunawan, yachachiywan, ñawinchaywan, imaynan ñawpa kawsayninchis karan kay tawantin suyu pachapi llaqta masikuna. Ura semanata rimarisharanchis imaqtinmi tawantin suyu aqna sutinta kay pacha kawsaypi, kay llaqtapi, kay ayllukunapi chinkachiranchis españolkunaq munayninman. Paykuna niranku suticharanku Perú, aqnan sutichakunqa, pero Perú imas kanman karan huk mayu, mana ni kay llaqtanchispipas. May chinkasqa llaqtapicha Perú aqna sutichakuran chayta churaywasqanchis sutichasqa kananchispaq. Ichaqa aswantaqa yuyaykuspa nisunchisman imaqtinmi mana huk llaqtakuna hina kasunchismanchu llaqta masikuna tawantin suyu aqna sutichasqa. Qhipamanñacha ima rimaykunapas kakunqa, ichaqa hatun napaykuy kachun Plan Lector El Holocausto de Todos los Tiempos, rimayninchis Nuestras Voces, programa radial chayqa lluqsinimushanchis Radio Inti Raymi sunqunmanta pacha. Aqna napaykuypi noqa napaykullaytataqmi chayaychini Atención Cuyo Chico, Distrito de Pisac, napaykuni tukuy wasi aylluta Hucha Sara, familia Hucha Sara, napaykuni Cuyo Chico Pisac, distritunchispi chayqa kuna kamachi kashanmi. Maypin saphikaynin kay munay sutichakuy, Hucha Sara sutichakuy, maypin saphin kashan turaykuna ñañaykuna yanapamaychis qankuna ñawinchanaypaq imaynapin hinan Hucha Sara sutichay runapi rijurin llaqta masikuna. Kikillantataq napaykuni kusisunqu mamakunata, ñañakunata, turakunata, tukuy ayllu masinchiskunata, Paruro llaqtapi 8 de septiembre, gran feria, reunión festiva, día patronal en la provincia de Paruro, capital Paruro, chayqa kunan p'unchay puririmusqaku rurun t'amtata q'ipiyakamuspa, munay tusuykunata puririchimuspa, runa Qosqo llaqtapi qhawarinanpaq, mink'arikuy kananpaq puririnanchispaq. Saludos a toda la familia de Paruro llaqta masikuna, chayqa aqnaya, aqnaya, kashan noqanchispaqpas, a ver kay rimayninchis Nuestras Voces sunqunmanta pacha chayaychishanchisña llaqta masikuna rimaykunata. Kunan pachapas ñan haykumuyta atimushanña, a ver el patriarca Carlos Sánchez Sánchez, vamos a lanzar una vez que él ingrese, está tratando de ingresar, te cuento, Reinita, al link de Radio Inti Raymi del programa, no, me dice, parece que este no es el link, algo así, no puede, dice, leer su computadora, como estamos más o menos en eso, ñañay, estamos saliendo bien en el Facebook para poder también volver a enviar al patriarca Carlos Sánchez Sánchez. Vamos a ver, a ver, y este funcionará, vamos a ver, y saludamos también porque él personalmente está haciendo seguimiento, está acompañando en la lectura del libro en este mágico círculo del plan lector, el holocausto de todos los tiempos. Con estos previos saludos, muchas gracias a quienes también se suman, como todos los sábados y domingos, 1 de la tarde, sagradamente, saliendo con el plan lector, el holocausto de todos los tiempos. Kunan p'unchay llaqta masikuna uyarisunchis, a ver, holocausto de todos los tiempos patara, qillqaynin kashan capítulo 12, anchaypi ñawinchasqa kashan Huáscar, paypa rimayninpi kawsayninpin yuyaychakamushan imaynan españolkuna tawantin suyuman chayamushanku llaqta masikuna. Imatan ruwarin español Francisco Pizarro, Diego de Almagro, y chaypipas kashan Kuntur Sul, Kuntur Nuna, patriarca Carlos Sánchez Sánchez, uyarisunchis pacha ñañay reinita. Tawantin suyo inkakunaq kamachiyninmanta, kawsasqanmanta ñawinchay, el holocausto de todos los tiempos, novela nisqa qillqasqa, 12 t'aqa topa kusi wallpa, Huáscar, paypin tukukun inka kamachikuynin, manan chaskikunchu sapa inka hina. Chay pachallataq Francisco Pizarro pisiyachin tawantin suyo qhispiyninta. Capítulo 12, episodio 10. Ñawpa yuyaqkuna hullakuynin patara. Autor, patriarca Carlos Sánchez Sánchez, Kuntur Sul, Kuntur Nuna. Adaptación al texto radiofónico, Alejandrina Calancha Monge. Una producción de Rimayninchis, Nuestras Voces, Asociación Putu, con el auspicio de la Fundación Cóndor Soul. Carlos Sánchez Sánchez, MD. Kunan kutirisunchis pacha kawsaypi, yachananchispaq, imaynan pacha tupayninku, topa kusi wallpa Huáscar, chaymanta Francisco Pizarro hinallataq, Kuntur Sul, Kuntur Nuna yachanapaq. Tawantin suyuman, españolkuna chayamuyninpi, ñan allpakunata, kamachiykunata rakinakusharankuña, aqnapitaqmi Almagro rimarin. Wiñaypaq riqsisqakunapaq, los de la fama nisqanku, paykuna chaskikunqakun rey kamachikusqanta. Paykunapas chaskikunankun sut'inchaykunata, títulos de honor nisqata. Hukkunapas chaskikusqankuman hina España suyupi, pisi ruwayninkunarayku. Bartolomé paypaqqa kanan almirantado urin mamaquchakunamanta, paymi qallariran tuytuykunapi, mamaquchaq urin línea ecuatorial pachakunapi. Rimarinanchismi España kamachikuqkunata kunan rimasqanchista. Huk rimay kaqtintaq rimariychis. Manataq kanchu chayqa Francisco Pizarro rinanpunin España suyuman, kunan pachakunalla, pacha p'unchay pisillan puririnanchispaq. Kashan askha kapitankuna Honduras, Nicaragua llaqtakunapi, chaypipas kallashankutaq ñawpa kamachikuq Pedrarias, paykunaqa munayninkumanmi riyta atinkuman Perú suyuman. Pizarro chaskikun allinpaq chay rimaykunata. Nin, chayqa Almagro, Luque, noqa risaq, chanin runa kasaq, sichus qillqakunqa capitulación. Tata Luque rimarin, amén tukuy rimasqanchisman, noqa apuyayaq michiqnin hina, yachanin imayna runa churakun qullqirayku, kamachikuyrayku. Puriq masinkuna, socio paykuna, kamachikunku Pedro de Candia, Pizarro paywan puririnankupaq. Para qallariy killapi 1528 watapi, Pizarro puririn apuyayaq sutiyuq pachaman, chaymanta puririllantaq Santo Domingo chaykama. Chay qhipaman puririllantaq Sevilla llaqtakama, qurita, awaykunata, paqocha uywakunata apaykuspa, paywan kuska rillankutaq Felipillo, Martín, Juancillo, hinallataq kinsa tallankuna, Suyakuspa paykunata rikuspanku Rey España yanapayninta qunanpaq kinsa kuti puriyninkupaq. Kuntur Sul, Kuntur Nuna yuyarichin. Don Francisco, Rey España manan imapipas yanaparanchu iskay kuti ñawpa puriyniykichispi, chaymantapas Panamá suyumanta kamachikuqkuna manan munarankuchu Empresa Perú puriyniykichis ñawpaqman rinallanta. Qan mañakurankin socios paykunawan kinsa kuti puriyniykichispi yanapanakunaykichispaq, imayna puririllarankichis ñawpaqta mana yachaspaykichis iman kanman karan Panamá mama qocha urinpi. Pizarro rimarin, hamuq watakunamanta runa, noqayku atisqaykumanpaschá puriykuman karan, ichaqa munaraykun suyukuna hap'iyta España kamachiypaq, mana chhayna kanman karan chayqa manan atipasqayku chaninchakunmanchu karan. Kuntur Sul, Kuntur Nuna tapun. Don Francisco, qan yacharankin ima llaki qatiran Cristóbal Colón hinallataq Hernando Cortés, paykuna sanq'ay wasipi watasqa karanku Rey España tantanakusqankurayku. Yaqa qanwan kuska Núñez de Balboa hatun mama qocha Pacífico riqsichiq, pay wañuyta tariran katakiq Pedrarias makinpi. Rikusqaykiman hina España qhapaq runakuna manan imapas qokunchu runa kaymanta, qorillatan munanku paykunaman aypanaykita, tarinaykipaq mana ñak'arisqaykita qhawarispanku. Chayrayku Perú suyu hap'ikusqaykichis qhipaman lliw qankunamanta kunka seq'osqa wañuyta tarinku. Pizarro rimarin, chhaynan karayku, chhaynan kayku, qanpas mestizo hina chhaynallataqmi kanayki yuyaysapa. Kuntur Sul, Kuntur Nuna tapun, ima yuyaysapa yachaykuna? Pizarro rimarin, kawsayninchis, atipayninchis, runayananchispaqmi chanin sonqo apuyayapaq iñiyniyuq kananchis. Kuntur Sul, Kuntur Nuna kutichin rimayta. Don Francisco, atipayninchiskuna kanan qhispiyninchis, kuskachayninchis rayku. Pizarro rimarin, qan manan ñawpa indio hinachu rimashanki, imaqtinchus qhispiy kuskachay manan paykunapaq chay yuyaychasqachu karan, chhaynallatachu kawsashanku? Kuntur Sul, Kuntur Nuna yuyaychin, ari, kaqllan kawsashayku k'umuykachisqa runa, qhispiyninchis kawsaypaq wañuypaq muchuypi. Chayraykun kawsarichinanchis llaqtanchispa yuyaychayninta, indiokuna allinpaq qhispinankupaq. Ama hina kay, yanapawayku chay chaninchaypi. Pizarro rimarin, runa, imaynatan yanapaykiman, noqa karani hukninkaq k'umuykachiqniykichis. Kuntur Sul, Kuntur Nuna ch'uyanchan rimayta. Chaytan ruwaranki, ichaqa kunan pacha kawsaypi indiokuna, mestizokuna sipinakushankun huk suyukunamanta runaq yanapayninwan hukllanachinakuypi. Pizarro mana uyanchu rimasqanta. Chayri, imaqtinmi munanki sasachayniykipi churakunayta? Chay ñak'ariykunapi qankunapipuni sipinakuspa kawsasqaykichispi? Kuntur Sul, Kuntur Nuna rimarin, yachaytan munanin sichus nunayki khuyaykuqman t'ikrakun kay 5000 kawsaypi. Ichaqa tulluykikunan waqaychasqa kashan hatun manqus wasi Lima llaqtapi. Nunayki manataqmi yachanichu sichus yanapakuyta atiwaq. Pizarro rimarin, indio yuyariy, noqan karani awqakuq runa, noqa chaskikuni k'amiyniykikunata yuyaypi, wañusqaña waranqan watapi tarikuspapas. Kuntur Sul, Kuntur Nuna thaqnichin. Don Francisco, Ñataq sonqota yuyaykushanchisña kay pacha kutimuyniy tupayninchispi. Willaway, ima kawsaytan aparanki España suyupi kashaqtiyki? Pizarro yuyarin, willasaykin. España manan chaninchu noqawan karan. Lliw kamachikuqkuna imatapas ruwaqku tukuyrikukunaq rimasqankuman hinan. Manan mosoq pacha tarisqayku Tawantinsuyu hinachu. Chaypiqa munasqaykutan ruwaq kayku atipakusqaykuman hina. Kuntur Sul, Kuntur Nuna yuyarichin. Don Francisco, qan kawaq karan americano runa, sichus Perú suyuta hap'iwaq karan munasqaykiman hina. Ichaqa qan tariytan munaranki qorita, runayayta, rey España kamachiy chaskikuyta. Qan tiyarankin askha wataykikunata mosoq tarisqaykichis suyupi. Yupaychayniyki karan salqa runakunaq yuyaykusqanman hina, qespisqa kawsayninkupi. Ichaqa chanin español hina kawsayniyki karan wak pachamamayki munayninman hina. Pizarro phiñarparikun hamuq watakunamanta runa, pikunaraykun atipakunki? Kuntur Sul, Kuntur Nuna nin, ñan niykiña, noqa atipakuni runayayniykuta qespichinaykirayku. May suyuña kawsayninpi atipakunman qespinman chay suyu pacha kawsayniymi. Manataqmi huk llaqtakuna pisiyachiwaspanku qhawaywanku kay llaqtakunamanta kasqaykurayku huk yuyaychayniyuq huk llaqta runa. Pizarro tapun, nishankichu qan manan awqakuwaqchu paqarisqayki llaqtaykirayku? Kuntur Nuna nillantaq, ari, ruwaymanmi, ichaqa rimasqayta hunt'ayman sichus pacha t'ikrasaq runamasiypa yuyaychakusqanta kawsanankupaq chanin suyupi kaq hina, apuyayanchis paqarichiwasqanchisman hina. Pizarro rimarin, supay, manan noqa sonqoyta t'ikraymanchu indiokunarayku sonqollikunaypaq hanaq pacha taytanchis paqarichisqanraykulla. Kuntur Nuna kutichin rimayta, Don Pizarro, qan sawarankin huk inka warmiwan, huk warmi wawayki karan paywan. Pizarro rimarin, ari, pay karan qhapaq ñust'a. Hamuq watakunamanta runa yuyaychin. Manachu riparanki qhapaq kawsay, llaqta kawsay kaq manan runata sonqonta t'ikrachinmanchu, qan chayta yachanaykin. Imaqtinchus taytayki mana munakusurankichu yawarninmanta wawanta hina. Imaqtinchus mamayki karan llaqtamanta wakcha warmi, chhaynata sutichayta atiyman chayqa. Don Francisco, aswan willawayku, yachakunmi España rey kamachisqasunki karan títulos kamachiykunawan. Riparasqaykiman hina chay kamachiykuna qespichisunkichu huknin kaq runamasiykikunamanta? Pizarro rimarin, oh ari, kunan qespisqa runa kani, don niwankun. Hamuq watakunamanta runa nin, qan Pizarro allin runapunin karanki, imaqtinchus yuyaysapa karanki, ichaqa millay sonqoyuq. Chay rey kamachiykuna qusqasuykiman manan ñawpa Tawantinsuyu runaykunata k'umuykachinaykipaqchu karan. Imaqtinmi mana qatirankichu moro runakunata, inkakunata qatikachasqaykiman hina sumaq sonqowan chaskiqniykikunata? Pizarro rimarin, supay, inkakuna manan qan hina yuyaykusqaykiman hinachu karanku. Noqaykupaschá qespichirayku paykuna pura sipinakushaqtinku. Kuntur Nuna nin, chhaynapaschá kanman karan Don Francisco, ichaqa manan Tawantinsuyu runa kasqaykuta wiñaypaq chinkachinaykupaqchu. Chayraykun qespinayku, runayanayku, saqenayku indiokuna sutichakuyta, munayniykiman hina sutichawasqaykikurayku. Kunankamapas kaqllatan niwanku runa teqsimuyupi. Chay t'ikraypi yanapawaykuta atinkin pachapi p'ampasqaña kashaqtiykipas. Pizarro rimarin, yanapasaykichis? Imapi? Kuntur nuna nin, Don Francisco, niykiñan, runakayniykuta mosoqchayniykupi, huk pacha kawsaypiñan kashanchis, ñan p'unchayña qespinanchispaq indio sutichakusqanchismanta. Pizarro phiñakun, hamuq watakunamanta runa, chhayna yuyaychakusqaykipi manan hayk'aqpas qespinkichischu, makipi chukiwanmi atipankichis. Chay yuyaychaywan qespiyta usqhayllapaq atinkichispunin awqakuspaykichis. Hamuq watakunamanta runa yuyaychin, yachakunin awqakuspa qespiyta atisunchismanpunin, ichaqa manan chayta ruwaspachu allichasunchis sasa kawsayninchista. Runaq nunanmanmi chayanayku qespiyta atipanaykupaq. Pizarro rimarin, Kuntur sul, kuntur nuna, nunanchiskunaqa manan ñak'ariykunata yupaychanankupaqchu, aswanmi hanaq pacha apuyaya qespichiyninwan. Kuntur sul, kuntur nuna kutichin rimayta. Manan yachakunchu chhaynapaschá kanman, ichaqa ruwananchismi llaqtanchis qespinanpaq qhapaq llaqta hina. Mana khunan hinachu supay kawsayta apanchis mana yupaychakuspa, hanaq pachapi yuyaykuy ch'usaq pacha, mana chaypi kaqmanta yachaspanchis. Pizarro phiñakun, qan supay runa mana iñiykuq kanki, ama k'amiychu noqayku iñiykusqaykupi. Kuntur nuna nin, Don Pizarro, kunankama khuyaykuq nunaykitan riqsiyta munani, yuyaychakunaypaq iman kanchis runa pacha kawsayninchispi. Aswan willaway, imaynan karan Sevilla llaqtaman chayaqtiyki? Pizarro yuyarin, oh, chayasqayku pachallan sanq'ay wasipi watasqa kayku, licenciado Corrales paypuwan, imaqtinchus manu kasqayku abogado Enciso payman, Darien pachapi, hinallataq imaymana qori, paqocha uywakuna, indiokuna apasqayta paykuna hap'ikapunku, chayta rey España payman qhawachinaypaq apasqayta, yachanankupaq Tawantinsuyu kawsayninmanta. Hamuq watakunamanta runa nin, Don Francisco, iman karan rimay t'ikraqkuna tallan runakunawan? Paykunaqa runan karanku, manan hap'ikapuyta atinkumanchu karan. Pizarro rimarin, supay, manan yacharanichu maymanmi apankuman karan paykunata. Sasachay kawsaykunapi tarikushaqtiy pin yuyaykushanman chay indiokunamanta. Ichaqa huk runan manuykunata kutichisqa noqarayku, kanmanpaschá karan Hernán Cortés, chayraykun kachariwanku sanq'ay wasimanta. Hamuq watakunamanta runa nin, yachakurankichu pay yanapasusqaykita? Pizarro nin, paypunin kanman karan, Extremadura llaqtamanta yawarniy ayllu runa. Mana pay kanman karan, hukkunapaschá pikunachus hap'ikuranku lliw apasqayta, paykunallataq mañakuranku rey chaskiwananpaq willakusqayta uyariwananpaq. Yachankiñataq qoriqa rimayniyuqmi. Aqnapin kutichikuni tukuy apasqayta, Carlos V rey payman qhawachinaypaq, qullqichaymanta rimananchispaq. Hamuq watakunamanta runa tapun, ima qullqichakuymanta? Pizarro phiñasqa rimarin, ama wawasunqu kaychu, karanmi Tawantinsuyu runakunata atipanaykupaq, rimashanin indiokunamanta. Kuntur nuna rimarin, Don Francisco, manachu willaranki qespisqa suyu kasqanta, mana salqa runakunachu, Panamá llaqtapi runakunata sipisqaykichisman hina. Pizarro rimarin, manachu yuyaychakunki, tukuy indiokuna kaqllan kanku, qespisqaña manapas, ichaqa. Chaypacha rey kamachikuqta niranin, Tawantin suyu karan qespisqa suyu nispa, yanapayninta chaskinaykurayku. Hamuq watakunamanta runa yuyarichin. Don Francisco, Inkakunaq Tawantin suyu yupaychasqan kanan karan qhapaq qespisqa llaqta hina. Chaypacha manaraqmi Cosco llaqtaman chayarankichu. Qan yacharankiñan qespisqa llaqtakuna kasqankuta, aswan allin chay América Central o Antillanas llaqtakunamanta. Chayraykutaqmi puririranki España suyukama, rey yanapayninta maskhaspayki. Manan pipas imatapas mañakurankuchu Honduras suyuta hap'ikunankupaq, kikillantaq Nicaragua llaqtatapas, México qhapaq suyu kashaspapas. Qan, rey kamachiyninwan kuska rimanaykichis karan, ñawpa Pachamama, España, mosoq Pachamama, Tawantin suyu kuskachaypi tupanankupaq. Sanka chantitanten, neikyonki, pachachesun.